Gati ye chimbero chiaganyereire nabang'etwe rero ase ensemo eria ya Gusii Stadium, ne chimbero chia chimita chimia isano na isato ensemo eria y'abasubati, abwo ase omominyoki Mary Mura oyio ore omonyangongo bwe chimbero echio ensemo eria ya Commonwealth arenge gati ya baria batiemana na ase chimbero echio chia rero iga chiagoikana emarogoba ya rero nigo Mary Mura anyara gotang'ana ase egeka egetambe ase chimbero echio ase anyara kobua chimbero chia rero ensemo eyio ya 800 metres ase rituko ria mambia Toratware chimbero chi'ekerengo gie chisemi finals ne chifinals ensemo eria ya Gusii Stadium korende ase bono iga twende ensemo ya kabere ye studio torandake naki chimbero chia 800 metres ensemo y'abasubati chiarenge.